Mae yna supergrŵp newydd sbon ar y sîn. Llwyth o hen gono sydd yn ôl at ei gilydd i gael chydig o laff yda ni. Dyma Ceffylau Lliwgar. Ti'n gwybod, pobl eraill eisiau gael ni supergrŵp fel gan nhw fod yn igon hir ti'n neud can. Mae'r gerddoriaeth yn trio riffinio fo, mae'n fatha bendant yn post-punk, mae'n debyg, efo mae'n elfennau psychedelic yna fo. Cyfuniad o grwpiau roc oedd yn ei hanterth yn yr 80au cynnar ydy Ceffylau Lliwgar, di dod yn ôl at ei gilydd i ail fyw'r gorffennol. Gwyn wrth gwrs efo maffia yn ymreiddiol, mae wedi chwarae efo llwyth o grwpiau, you name it really de. Gwynfor Dafydd yn canu. Hefyn, maffia, wrth gwrs, hefyn a stwff mae wedi gwneud ei hun dros y blynyddoedd. Dafydd, chwarter un. O'n i'n reiddiol yn ban cyntaf, i oedd yn pan ni'n ysgol, oedd chwr poeth. Mi gathon ni'n banio ar ôl ein gig yn y prifathro yn y gwasanaeth. Fydden ni newydd y sengl, Ceffylau Lliwgar, a dant am ddant. A fydd yna sengl arall allan gobeithio mewn rhyw fis neu ddau, ac alben yr haf. Mae sgwennu caneuon punk yn yn oedran ni. Dwi'n meddwl sa ti'n gallu dweud bod y beth rhyfedd i ni fod yn neud. A dwi'n meddwl bod ei welfen o hynna'n ddychan yn o'r rili i fi fy hun anyway. Dwi'n meddwl sy'n sgrechian i mynd i meic, a tha bod fi'n smalu bod fi Johnny Rotten neu beth bynnag. Mae'n chydig o hwyl. Ond ydyn ni o ddifri mewn ffordd, cos pan da ni fo'n gilydd, da ni'n ôl fod oedden ni'n yr 80au cynnar, yr un yn hogia, da ni. Da ni'n hogia! Da ni'n rili'n siŵr beth sydd mae beth ni'n banio allan, da ni just yn mwynhau. A mynd i weld beth sy'n ei ddigwydd, rili.